Me hace un ruido constantemente cuando trato de ponerla en marcha. Siguiendo las recomendaciones que hemos recibido aquí debajo, al final del video vamos a hacer, aquí los tengo. ¿Por qué les traigo los tornillos? Pues porque tengo que levantarla. Aquí existen 3 obstáculos que debemos vencer y tú lo vas a ver. Y él salta. Siempre es el suelo porque de ahí no se cae. Este conocimiento te sale gratis, lo único que tienes que hacer es aplastar ese botón de me gusta. ¿Ves? Así, fácil. Como te dije, no me voy a adjudicar el truco. Es decir, si ella centrifuga, quiere decir que ella puede cerrar bien la tapa. Te estoy dando el privilegio de ver esto antes que los usuarios. Evita que hayan niños contigo cuando hagas este tipo de prueba. Mira, metí un poquito de agua. Vamos a ver qué hace ahora. Del candado está prendida y está prendida la luz de lavado. ¿Por qué? Porque esta lavadora, y si escuchamos como centrifuga, ¿cierto?